Балаҕан ыйын Хүрбэ алтыс күнүгэр 2002 сыллаахха Южнай Кореяҕа биир Тэгу диэн куорат таһыгар Варен диэн хайаҕа куорат олохтооҕо эриэхэ хомуйа тахсыбыт. Арай оннук хаама сылдьан тугу эрэ замечайдыыр, тиийэн хаһан көрөр, көрбүтэ ынырык куһаҕан хартыына көстөр: киһи уҥуохтара сыталлар уонна аттытыгар кыра оҕо таҥастара быраҕыллыбыт. И этот человек только что обнаружил печально известное преступление в Южной Корее. Ити булуллубут уҥуохтар олох урут сүппүт оҕолорго сыһыаннаах эбит, известны как лягушачьи мальчики. Ким Чен Сик 9 саастаах, Юнгву 11, Йо Хо Йон 12, Пак Чен Ин 10 уонна Ким Йонг Сик 13. Үтүө күнүнэн! Бастатан туран бу видеону арыйбыккытыгар махтанабын. Өйдөөбүккүтүн курдук бүгүҥҥү видео не про мистику, абааһылар тустарынан буотах, как я обычно рассказываю, а про преступление. Бу бастакы маннык видеом про true crime. На самом деле мин жестко долгуйабын сөп. Именно бу маннык өлөрсүү туһунан, да преступление, короче, про криминал. Кэпсиирбин, но решила попробовать. Бу маннык формат каналбар киирдэҕинэ, конечно, дальше буду снимать. Чэ, этэрим бүттэ. Всем приятного просмотра. Итак, начинаем. 1991 сыл кулун тутар Хүрбэ алта күнэ. Город Тэгу по величине и по населению төрдүс миэстэҕэ турар Южнай Кореяҕа. Вторник ол бириэмэҕэ Кореяҕа выборы буола турбут, ону выборынан сибээстээн государственнай выходной оҥорбуттар. Уолаттар бэйэлэрэ куорат кытыытыгар олороллор эбит сөп, уонна выходной күн буолан таһырдьа оонньуу сылдьыбыттар, дьонноро бэйэлэрин дьыалаларынан дьарыктана сылдьыбыттар. Төрөппүттэриттэн көҥүллэтэн биэс табаарыстыылар күүлэйдии барбыттар, куораттан дальше соседний тыаҕа в поисках приключений Киэһэ алтаҕа кэлиэхпит диэбиттэр. Ити иһири бэйэлэрэ үчүгэйдик билэллэр эбит, сөп ориентируйса гыналлар, биэс тарбахтарын курдук билэллэр, тоннаары сылдьар сирдэрэ буоллаҕа дьэ. Но киэһэ алтаҕа обещайдаабыттарын курдук кэлбэттэр. Кореецтэр уопсайынан бириэмэни ынырык тутуһаллар эбит сөп, үөл иһин ити биир чаас хойутаабыттарын кэннэ мээнэҕэ итинник хойутаабаттар диэн толкуйдаабыттар. Уонна вся Кореяҕа преступность является редкостью, а тут пропажа сразу пятерых детей вызвала большой резонанс по всей стране. Ити же күнтэн баран тыаны биир гына хаһаллар, биримэни вверх дном көрдүүллэр. Полициялар барбыттар, төрөппүттэр, аймахтар, боростой народ, дьон уонна волонтердар. Но, к сожалению, булбаттар. Күн аайы түүн үс чааскылыы көрдүүллэр эбит уонна сарсыарда хаҕылыыллар күн тахсыытыгар таһырдьа аһырдаата даҕаны. Салгыы уже национальный розыск оҥороллор. Даже президент Кореи лично барытын контролируйдаабыт, но даже страна көмөтүнэн туохха да тиийбэттэр. Мөлүйүөнүнэн листовка тарҕаммыт, телебииһэргэ көрдөрөллөр, маҕаһыын витриналарыгар ыйыыллар, волонтердар оҕолор хаартыскаларын тута сылдьан уулуссанан көрдөөбүттэр, но все безуспешно. Куоракка даҕаны суохтар, тыаҕа даҕаны суохтар, все очень странно. Инники буолан баран фонд арыйаллар «Пожертвование денег на поиски мальчиков» уонна оннук 42 мөлүйүөн вон хомуйаллар. Любой туһалаах информацияны билэр, либо оҕолору алҕаска ханна эрэ көрбүт киһиэхэ эбэтэр оҕолор ханна баалларын билэр киһиэхэ диэн вознаграждениеҕа диэн анаан. Но даже это не сработало. Реально ким даҕаны билбэт, ким даҕаны өйдөөбөт хайдах инник сүтэн хаалбыттарын. Төрөппүттэр төһөлөөх ытаабыттара-соҥообуттара буолуой? Камераҕа журналистарга ытыыллар, хаартыскаларын тута сылдьан аата уулуссанан игин хаамыталаабыттар. Онтон полицияларга нечем было зацепиться, биир даҕаны улика суох, подозреваемый суох үөлэһин бэйэлэрэ теория толкуйдууллар. Арай оҕолор бэйэлэрэ куоппут буоллуннар, Но тоҕо? Дьонноруттан куоппут диэхтэрин, наоборот, оҕолор поддержкаҕа, тапталга, уютка үөскээбит төрөөбүт оҕолор буолуохтара дии инник үчүгэй атмосфераҕа олорбуттар. Төһө да ол дьадаҥы буолбуттарын иһин наар үөрэ-көтө сылдьаллар эбит. Ол иһин инник диир кыахтара суох. Доказательство суох. Бириэмэ бара турар икки-үс сыл примерно ааспытын кэннэ биир доктор психологических наук профессор Ли бэйэтин теориятын айар. Что к пропаже детей имеет отношение кто-то из родителей, но өссө саныыр, что доказать это будет непросто, но точно убежден, что дети давно мертвы уонна кинилэри тыаҕа өлөрбөтөхтөр диэн. Ити теориятын икки сыл разрабатывайдыыр подозреваемайын уонна пришел к выводу, что это родитель одного из мальчиков, мистер Сик. Последствия точно будут. Начнем с туалета. Полициялары кытта кэпсэтэн убеждайдаан обыск оҥотторор мистер Сик дьиэтигэр. Уонна, конечно, тугу даҕаны булбаттар. Но ити же үрдүнэн а профессор эппитин эти турар үһү буруйдуур эбит сөп даже булбуттарын кэннэ. Уонна өссө кинигэ таһаарбыт, ол кинигэтигэр эмиэ мистер Сик буруйдаах диэбит. Но потом 2006 сылга интервью биэрэр, уонна ол интервьютугар «Я глубоко заблуждался» диир. Все, бүттэ уонна. Ити мистер Сик после обвинений хэп депрессияҕа, ото онто да суох депрессияҕа сылдьыбыт стресска уонна оннук сылдьан аата олохтон туоруур. Уонна дьэ 2002 сыллаахха оҕолору булаллар. Столько искали, а они оказались здесь. Это просто нелепо. Район прочесали от и до. Допустим, дети замерзли и решили накрыться листьями, да? Поэтому их не нашли. Если смерть была естественной, то дело сразу закроют, оно останется нераскрытым. Понимаешь меня? Местонахождение останков мальчиков был в лесу. Расстояние от 2 километров от школы эбит. Уонна ити кэнниттэн киһи бөҕөтө возмущайся гынар. Страна барыта соһуйар полиция халаатнаһыттан. Дьэ уонна уҥуохтарын хаһан саҕалыыллар барыта все аккуратно буолуохтаах тугу да повреждайдыа суохтаахтар. Бэрэбиэркэлээн ол оннук үс нэдиэлэни быһа таһаараллар. Төһө хастахтарын аайы оннук же элбэх вопрос үөскүүр. Бастатан туран төбөлөрүгэр таҥастара бааллан сытар. У всех мальчиков были спущены штаны уонна атахтара эмиэ бааллан сытар эбит. Салҕыы атахтарын таҥастарыгар түөрт эрэ паара баар эбит һэ. Бэһис оҕо киэнэ оһуох. Оннук же булуллубакка хаалбыт. Трусуктара эмиэ оһуох эбит. Уонна самый улахан вопрос экспертэр киэннэрэ. Үс уолга повреждение черепа булаллар. Төбөлөрө хайдыбыт. Пока кимиэхэ даҕаны эппэттэр причину время смерти. Типа исследуйдуохха наада индиан куотуммуттар. Короче, все очень скандально. Эксперттэр төбө ыарыыта бөҕөтө буолбуттар, что за странные следы на головах диэн. Онтон ол бириэмэҕэ полиция официальное заявление оҥорор. Оҕолор тоҥон өлбүттэр диэн. Почему они не пошли домой, а замерзли насмерть вот здесь? Скажите, пожалуйста. Не может быть! Мы искали их везде. Отсюда и до самого подножия горы. Дети всегда здесь гуляли, как у себя во дворе. Да, они знали эти места, как свои пять пальцев. Что вы такое говорите? Какая естественная смерть! Да как ты смеешь, сволочь! Сволочь, что за чушь? Как язык только поворачивается! Ублюдки ленивые! Оҕолор тыаҕа барбыттар уонна аһары оонньоон бириэмэлэрин куоттарбыттар. Март ыйга өссө эрдэ хараҥарар, ол иһин мунан хаалбыттар, дьиэлэригэр сатаан тахсыбатахтар. Дальше оннук тыаҕа хаама сылдьан оврагка түһэллэр, аһары тымныы буолан бары куустуһан сыппыттар иттээри. Но ол көмөлөспөтөх, в итоге тоҥон өлбүттэр. Однако биир даҕаны киһи итэҕэйбэтэх, тоҕо диэтэххинэ оҕолор билэр сирдэрэ буоллаҕа дии, как своих пять пальцев. Плюс уолаттар эттэригэр повреждение баар буоллаҕа дии, ол иһин хайдах даҕаны тоҥон өлбөттөр, иһин биир насилие баар буоллаҕа дьэ. Өссө маннык версия баар: Тегу куорат таһыгар на расстоянии 2,5 километров икки военнай стрельбище турар эбит. Сорох дьон туох диир: Во время учения алхаска биир солдат ханнык эрэ уолу ытан кэбиспитэ буолуо, ону ынырык куһаҕаны оҥордум диэн санаан, хаалбыт түөрт уолу эмиэ ытыалаабыт. Соҕотох или элбэх буолан гыммыттара биллибэт, можно только гадать. Более логичная версията маньяк өлөрүөхсүт дьыалата. Бу версия элбэҕи поясняйдыыр. Сорох таҥастара булуллубатах диэбитим дии, ону туох диэн быһаараллар. Күүһүлээһин өлөрүөхсүт илдьэ барбыт, либо умнан ханна эрэ хаалларбыт. Ну или как трофей илдьэ барбыт. Уопсайынан бу дьыала сатаан быһаарыллыбатах хайдах ол уолаттар өлбүттэрэ. Тоҕо диэтэххэ уҥуохтара киһи сатаан быһаарыллыбат гына, киһи сатаан быһаарбат гына алдьаммыттар. Ол иһин биир даҕаны зацепка, улика суох. Шли годы. 2006 сылга уголовнай дьыаланы сабаллар. Причина истек срок рассмотрения по делу исчезновения и смерти пятерых корейских детей. Кореяҕа 15 сыл эрэ рассматривайдыыллар эбит уголовнай дьыаланы. Ити кэнниттэн в СМИ обсуждение бөҕөтө буолан ааспыт по продлению дел, но законодательный орган Кореи не нашел оснований для пересмотра установленных законом сроков. Мин бэйэм туох дии саныыбыный диэ, мин буоллаҕына хайдах даҕаны оҕолор бэйэлэрэ куоппаттар һэ, хаччыта даҕаны туга даҕаны суох, тем более тоҕустуу 13-үү саастаах оҕолор да. Полиция поведениета эмиэ очень странно вообще. Төрөппүттэргэ уопсайынан төһөлөөх куһаҕана буолуой вообще это очень страшно вообще. Плюс во время ити көрдүү сылдьар бириэмэлэригэр бастаан маннык резонанс бөҕөтө буолбута диэбитим дии. Ол онно дьоннор эрийэ-эрийэ ымыаннан дьон ол төрөппүттэри розыгрыштыыллар типа мама, мама Индия курдук. Это вообще ужас, это вообще ужас. Онтон ити а-ля профессорбыт киниттэн сылтаан обвиняйдаабыта дии биир аҕаны. Ол кэнниттэн ол аҕа хайыырбыта өлөн хаалар дьэ по его вине дии саныыбын мин. И так оҕотун сүтэрбит киһиэхэ өссө инник буруйдуур это ужас. Вообще профессор да диэхпин баҕарабын мин. Уонна тоҥон өлбүттэр игин диэн это я вообще не верю в это. Это оннук буотах дии саныыбын. Я думаю, что это криминал. Уонна тоҕо дьону көрдүүр ыттары гин ыыппатахтараҕа буолуой? Дьигинэн инник ыыппыттара эбитэ буоллар аҕыйах күнүнэн по идее булуохтаахтар этэ буоллаҕа дьэ. Чэ уонна манан видеобун түмүктүүбүн, миигин кытта буолбуккутугар махтанабын, подпискаланан, лайктаан, комментируйдаан, билэр дьонноргутугар баһаалыста репостаан. Уонна аныгыс видеоҕа көрсүөххэ диэри. Пока!